tecbeḥ ddunit, limer ulac yir tiṭ neɣ timetti, limer dduklen lɣaci. Ay tecbeḥ tdukli bla lxiq d usemmiḍ, win ḥafan yalek lɣiḍ. Ɣas d aɛadur, ṣebreɣ lḥiɣ nnuɣeɣ, nḥafeɣ lesnin di tseddawit. Ɣef tikti-w d yiswi-w ad t-nawḍeɣ, s lebɣi-w ad tbeddel teswiɛt. Ayen ssarmeɣ ziɣen d targit, ttwaḥeqreɣ imi d ameɛdur. D timetti-nneɣ i d tamesbaṭlit, ttwawteɣ s umdan bu leɣrur. Di lgama i d-ufiɣ iɛuyṛi, ibedden deg udem-iw d aɛdaw-iw. Yetbeɛ yir arfiq ma d nekk yugi. Iqerḥ-iyi wul-iw d idammen-iw. Wi xedmen lxir di ddunit, d win ay yaf azekka ad yeqḍu ṣṣbeḥ i tmeddit, asma t-yejmeɛ uẓekka. Yelha lxir. Amek ihi a Samir, tenniḍ i yimawlan-ik? Nniɣ-asen, ama ad ẓreḍ ay ferḥen. Ṣafi tenna-yi yemma-m ihi, ilaq ad teẓreḍ anda tessusuyeḍ iḍarren-im. C'est normal, yal taqcict ttaggaden fell-as imawlan-is. D tidet, nekk ad iniɣ tesɛa lḥeqq. Limer d-yuɣal baba, tili ad yeḥḍer i lferḥ-iw. Ncallah ḥaca tuɣalin ara d-yuɣal. Yelha win yettaṭṭafen di Rebbi. Aha tura ur ḥezzen ara, ah. Yewɛer taqcict ma ur tesɛi ara baba-s, iruḥ yeǧǧa-yaɣ-d i snat, iɛawed zzwaǧ. Ini-yi-d, ur teẓriḍ ara anda i yella? Ur ẓriɣ ara anda yella. Limer ẓriɣ anda yella, tili ruḥeɣ ad hedreɣ yid-s. Akka. D tigi d lɣelṭat i xeddmen imawlan tikwal. D akken sliɣ yezweǧ yerna yesɛa mmi-s. Akken fehmeɣ ihi d gma-m s baba-m? D gma s baba, meɛna bɣiɣ ad t-issineɣ, bɣiɣ ad twenseɣ yis. Teẓriḍ a Nawal, seg wass-a d asawen, ḥseb-iyi d nekk i d ameddakel-im, d nekk i d gma-m. Acemma ur kem-ittxaṣṣa. Tanemmirt imi tbeddeḍ yid-i. Aha, ḍseḍ tura, ah. Tanemmirt. Axxam ad tucuḍ n jji. Ṣaḥa-inek. Ad kem-iṣeḥḥa Rebbi. Dɣa baba di ṣṣbeḥ ikfa ur d-iban ara. Wissen anda i yerra aqerruy-is. Kan kkreɣ-d ufiɣ-t-id ulac-it, ur ẓriɣ sani iruḥ. Mselxir fell-awen. Ɛeslama-k a baba. Anda akka i terriḍ? Sani akka truḥeḍ? Si ṣṣbeḥ ur k-ẓriɣ. Wellah, ass-agi ruḥeɣ ccarika, ẓriɣ-d Masinisa. Teẓriḍ-d Masinisa? Acu i k-d-yenna? Yaxi teḥkiḍ-as, tessefhemeḍ-as-d acu yellan. Wellah, yesteṛḥeb yes akken ilaq lḥal. Isellem-d akk fell-i, u yessawaḍ-awen-d sslam d ameqqran. Nniɣ-awen sɛan ulawen-nsen d izedganen. Nekkni i ilaq ad nruḥ ar ɣur-sen. U yerna yenna-yi-d azekka ad wen-d-ceggɛeɣ acufir ad ken-id-yawin s axxam. Yelha wayen txedmeḍ a baba. Yelha mi truḥeḍ ɣer ccarika. Ula d nekkini, teffeɣ akk di lmux-iw belli ixeddem di ccarika-nni. Wellah, ma am nekk lliɣ ttxemmimeɣ acḥal uyagi. Mmektaɣ-d ccarika, ruḥeɣ ar ɣur-s. Teẓriḍ, nekkini wellah ḥareɣ melmi ara yali wass. Ad ruḥeɣ ad ṭelbeɣ ssmaḥ di Lkaysa. Lemmer ad teẓrem amek i yuɣal Masinisa. Allah ibarek. Allah ibarek. Masinisa yuklal. Ad iniɣ teɛyiḍ cwiṭ a Masinisa. Awah a baba, dayen tura. Uɣeɣ tannumi. Ah, nekk ak-iniɣ kan tidet. Ɛyiɣ seg iɣimi. Lemmer ttafeɣ aql-i uɣaleɣ ɣer lḥirfa-nni-inu, iqecwalen, iḍellaɛen, timḍelliwin. Mazal-ik i tqecwalin a baba. Akken nniɣ-ak ad testeɛfuḍ, neɣ ala? A tura d nekkni ara ixedmen fell-ak. Kečč aṭas i tɛetbeḍ fell-aneɣ. D ṣṣeḥ a baba, ilaq ad testeɛfuḍ. Ma mačči ad k-id-yuɣal lehlak-nni. Sliɣ-as acu i k-d-yenna Uɣilas? Ih, akken i wen-ihwa. Swet, swet lqahwa-nwen. Ẓidan sskeṛ ay Aɣilas. Atan ihi azekka ad nesɛu inebgawen. Inebgawen? Anwa wigi? Anwa sɛa d-iruḥ ɣur-neɣ? D-iruḥ Dadda Ɛmer d twacult-is. Amek? Dadda-k Ɛmer d twacult-is? Acu ara t-id-yawin? I Ṣaliḥa dra? Nniɣ d netta i d-isɣen i taɛdawt gar-aneɣ. Ur wehhmet ara. Yak nehder abrid-nni iɛeddan, ala? Nenna-d yelha ssmaḥ. Akka neɣ xaṭi? Ihi zgelli-nni kan, iɛedda Dadda Ɛmer ɣer ccarika, yesteqsa-d fell-i. Iḍleb-d deg-i ssmaḥ. U yenna-k azekka ad d-ruḥeɣ s axxam. Nniɣ-as lɛeslama-nwen. Meɛna am akken qqaren, qeḍran ma d-izwur s imi. Tamment ma tegri iwumi. Ah, maɛlic a baba. Ay yif-it ma tifid albaɛḍ. Wala kif. Yak ur ssinen ara axxam. D ayen isehlen. Azekka ad sen-ceggɛeɣ ad ten-id-yawin. Yelha wayen txeddmeḍ a gma, yelha. D ayen yelhan. Ad ɣ-yefk Rebbi lmen deg wulawen-nneɣ. Ncallah. Ncallah. Acḥal i yi-tɣaḍ mi yi-d-tenna yeǧǧa-yi baba. Acḥal i tegzem tasa-w mi k-tenna bɣiɣ ad waliɣ gma. A Sidi Rebbi, ili-k d ugujil. Twalaḍ tura, dima d agujil i t-id-ttaɣen. Xas kkseɣ fell-an awal. Nekkin ara m-d-yerren taḍsa ɣer wudem-im. D kemm i d tamenzut i ssneɣ, u d kemm i d taneggarut. Ḥemmleɣ-kem. Alors, akken dayen. Alḥemdulillah, yekfa. Nuɣal ar wagi. Ncallah kan ad terwel si l'opération-ines dayagi. Dayagi kan i ssarameɣ. Ma nkemmel akkagi, ad nelḥu aṭas di lxedma. Aṭas. Wagini daɣen, normalement tessiziten akk wagi. Wagi d Massi, lxir kan. Allô? Allô? Oui. Ça ça va. Ça va, ça va. Lxir kan, ayɣer akka mazal ur d-tusiḍ ara? Ala, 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 d lxir kan. D inebgawen i nesɛa kan. Ah, tettagadeḍ fell-i, ah? Bien sûr, ttagadeɣ fell-ak. Ḥala kečč i sɛiɣ. Aha, usmeɣ d ṣṣeḥ. Hat, hat, ula d nekkini, yernu teẓriḍ yehwa-yam kan. Ah, tameddit, tameddit yezmer lḥal ad naweḍ ɣer ccarika. Ncallah. Aha, ma yekfa-yi lweqt, ad nawḍeɣ. Yerbeḥ, ttḥadar iman-ik. Ok, ad kem-iɛin Rebbi, ok. Hay, ar ticki, ncallah. Hikka, bye bye. Seg wasmi i t-ssneɣ, aṭas n tɣawsiwin i yi-yesseḥfeḍ. Lxir, lkuraǧ, tidet. Ḥala ayen yelhan i d-ḥefḍeɣ ɣur-s. Seg wasmi i tt-ssneɣ. Seg wasmi i tt-ssneɣ yuɣal-iyi-d usirem ar ddunit. Teẓẓa deg-i leḥmala. Ay. A wellah, nekkini nneḥcameɣ amek ara qableɣ Lkaysa. A ulac deg-s a yemma. Allah Rebbi ur nɣelleḍ ara. Akka. D cciṭan i tt-id-yewwin. Cciṭan. Cwaṭen d lɛibad akka tura. Widak ikecmen gar yiccer d uksum. Akka a mmi. Ad d-ifk Rebbi tagnit n lxir, ncallah. Ah, tura, ayen iɛeddan iɛedda. Dɣa atan iɛeṭṭel win ad d-yasen ad aɣ-yawi. Acu ɣef akka? Acḥal tetqelliqeḍ a yemma? Ahat ccɣel i ten-yeṭṭfen. Atan dɣa wagi d netta. Allô? Axir a Massi? Labas, ḥemdullah. Ay yewweḍ-d? Yerbeḥ, yerbeḥ. Atan yewweḍ-d ucufur. Ruḥ awi-d lqecc-nni, ruḥ. Yerbeḥ. Atan yehwa-yam kan ad tetqellqeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Deg wasmi d-tewwḍeḍ ɣer ccarika, simmal lfayda tettnerni deg wass ar wass. Ah, wagi d mmi. Allô? Ah, axir a mmi, ça va? Amek tellam irkul? Labas? I lluzin-nni, tetteddu lumuṛ akken ilaq? Ih. I twacult irkul, amek ttilin? Ça va? Ih, ih. Yella win ara s-nniɣ? Ussan-agi ad n-awḍeɣ, ncallah. Sawleɣ-ak-in iḍelli tameddit. Ur k-id-ufiɣ ara. Amek? Ah, teɛyiḍ. Ih. Maɛlic a mmi, ruḥ ad testeɛfuḍ. Ǧǧiɣ-ak lehna, ɣer temlilit, ncallah. Akka. Tanemmirt, qqim di lehna. Lḥemdullah ya Rebbi. Ad ddun lumuṛ ama dagi, ama dihin. Akken kan i tt-yebɣa lxaṭer. Nawal. Naɛam. Acu i k-yuɣen akka ussan-agi? Tbeddleḍ akk? Ala, ur beddleɣ ara. Si zik akka i lliɣ. Aha kan, ah. Kul ma twaliḍ Samir yettbeddil wudem-im. Ya, aha kan, aha, tfaqeḍ-aneɣ a tamcumt, aha. Mačči nekk i wen-ifaqen. D Massi i d-yennan fell-i. Ad yesdum Rebbi tayri-agi la gar-awen. Ncallah. Thedreḍ lecɣal-agi kemm d ldirecteur? Yenna-yam-d ɛni? Xaṭer ula d nekkni aql-aneɣ ensemble. Si melmi? Acḥal ayagi tura? Ah, acḥal ayagi? Ad yesdum Rebbi tayri gar-awen. Xas akken d ameɛdur, meɛna ur teḥqireḍ ara, wellah ar steɛṛfeɣ yes-m. A Nawal, Massi mačči d ameɛdur. Atan ulac umi ur yexdim ara lxir. Ḥala ayen umi ur yezmir ara. Deg leɛnaya-m, ur yi-tessurfeḍ ma ɣelṭeɣ deg wawal-a. Maɛlic, maɛlic, mačči d aɣbel. Tanemmirt. Ṣafi acḥal aya? Acḥal ayagi. Ur yettɛeṭṭil ara ad sen-ihḍer i yimawlan-ines akken ad d-asen ad t-xeḍben. Steɛṛfeɣ yes-m. Kulci mebruk fell-awen. I kunwi, amek? Nekk yenna-yasen i yimawlan-is, nekk nniɣ-as i yemma. I baba-m ayɣer? Yeddivorce akked yemma acḥal aya, yeǧǧa-yaneɣ-d di snat. Ula d tanezduɣt ur ẓriɣ ara anda yezdeɣ. Twalaḍ. Acu ara m-d-iniɣ? Ad ken-id-yesdukkel Rebbi, ncallah. Ncallah. Wissen melmi ara d-awḍen. Meɛna kemmini ḥader acu s-teqqareḍ i Ṣaliḥa, ayen iɛeddan yemmut. Ah, ula d keččini. Amer as-iniɣ tilas nniɣ zik. Yesɛa lḥeqq Masinisa. Ttif ad tifeḍ yiwen wana ad k-yif, ad telha tegmat. Akka ay amɣar, ulac am lxir. Qqaren wat zik, aḥlil win yeẓran, aḥlil win ur neẓri. D acu akka ara theddrem? Ɣef temsal n ddunit. I tura qelɛen-d neɣ mazal? Azgel-in cwiya i d-qelɛen. Ahat tura ur ttɛeṭṭilen ara ad d-awḍen. Ad k-yefk Rebbi leqder a mmi. Akken txeddmeḍ lxir ad k-t-id-yerr Rebbi. Ncallah a yemma. Yak ddunit-agi, ulac wa tt-yawin yid-s. Ihi ulac am lxir. Ih a mmi, lxir n bab-is. Akka a baba. Ay lha lxir a baba. Akka. Akka ay uḥric. Atan tura mi kkiɣ-d ihegga yessersayen tameɣra-agi. Ilaq ad tɛawneḍ cwiṭ neɣ xaṭi? Acḥal ayagi ssarameɣ ad izweǧ. Ḥaṣun ayen sɣur-i ayen zemreɣ ad s-t-xedmeɣ. Atan tura Allah ibarek netta d axeddam. Cwiṭ sɣur-k, cwiṭ sɣur-s, dɣa ad nexdem tameɣra. Akka a Werdiya, akka, ih. Ma bɣiɣ ad m-d-iniɣ akken yiwen umeslay. Xir ncallah. D lxir. Tiziri yelli. Bɣiɣ ad tt-id-awiɣ, ad nadiɣ fell-as, ad tt-id-awiɣ ad teḥḍer i lferḥ n gma-s. Tuɣaleḍ armi d awal-nni, tuɣaleḍ armi d Tiziri. A kemmini, daymen. D acu d kemmini, d acu d kemmini, d acu d kemmini? Tebɣiḍ kun i d lebɣi nettat ayen ad fell-ak, attan meqqret. Yak ula d nettat d yelli. Ur k-d-nniɣ ara mačči d yelli-k, d yelli-k. Umeɛna ayɣer yella wasmi d-tḥewwes fell-ak? Yella wasmi d-tnuda fell-ak? Amek ara tḥewwes fell-i, ur tessin anda zedɣeɣ, nekk ur ssineɣ anda tezdeɣ. Mḥen-iw. Teẓriḍ, ur yettruẓu ara aqerru, ḍebber aqerru-k, xdem ayen i k-yehwan. Akka, ih. Ṛṛay aseɛdi ad t-id-yefk Rebbi lḥal. Ḥqa, ur k-d-nniɣ ara. Anɛam a tamelḥant. Hedreɣ seg lina nekk d Kahina. Nekk ḥemmleɣ Masinisa. Ula d netta iḥemmel-itt. Widak, mačči kan myeḥmalen, myeɛcaqen. Ur d-qqar ara kan teẓriḍ ur yi-d-tenniḍ ara. Ayɣef ur t-id-yewwi ara akka wawal di teqsiṭ? Wanag teẓriḍ ulac acu tefleɣ fell-ak. Steɛṛfeɣ yis, twalaḍ ma akinin, leḥmala ur tesɛi ara tilisa. Ẓiḍ n awal, leḥmala n tidet tekkat srid ɣer wul. Uma d agla iḥemmel wul, d ayen i yellan. D awal lɛali. Am nekkini yid-m tura. Aql-aɣ nemyeḥmal. Ur ẓriɣ d akken ur nettemfaraq ara. Ula d nekk ḥemmleɣ-k seg wul, a Samir. De toute façon, ncallah, Kahina nettat d Masinisa, ad teddukel tayri gar-asen, amek teddukel tayri-nneɣ. Am akka d-tenniḍ a Nawal. Ncallah ad neddukel. Ncallah. Ad nɛic tamɛict n lehna akked tayri. Akked waṭas igerdan. Ncallah, igerdan n waṭas xaṭi. Ad teqqareḍ kan qelɛen, anida kan? Ur ttɛeṭṭilen ara ad d-awḍen. Atni d-yewweḍ a baba. Ɛeslama. Ɛeslama Rabia. Ɛeslama Ṣaliḥ. Ɛeslama Selma. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama Selma, ɛeslama Ṣaliḥ. Amek telliḍ a Rabia, labas? Ça va. Ɛeslama, ɛeslama. Ɛeslama Selma. Ɛeslama Ṣaliḥ. Ɛeslama Selma. Amek telliḍ? Ur kem-yuɣ wara a Kaysa? Aql-aɣ akken yebɣa Rebbi. I kečč a Musa, ur k-yuɣ wara? Akken yebɣa Rebbi. Ḥaca axxam ur d-keččem ara. Tazermemmuct-nni n Tiziri. Yebɣa ad yi-d-yawi tarbibt s axxam. D ayagi i kem-ixuṣṣen. Ad truḥ ar yemma-s. Ad teqqim ar yemma-s. Acu ad texdem ar ɣur-i nekkini? Ana a Ḥamid, kun i yi-txedmeḍ dɣa tagi, ur k-ttsemmiḥeɣ ara ṭul leɛmer-iw. Cwiṭ n lferḥ n mmi, acḥal ayagi la tettṛaǧu, ad nferḥeɣ s mmi, zzwaǧ n mmi, yerna ad yi-d-yawi tarbibt s axxam. Neɣ akka, akka Ḥamid, neɣ? Yemma, yemma, acu ara xedmeɣ yid-s wagi, acu ara xedmeɣ? Annect-agi yakk d tazermemmuct-nni n Tiziri. Tin yakk i ixedmen akka. Ya, neɣ a Sidi Ṛebbi, acu ara xedmeɣ yid-s a Sidi Ṛebbi, acu ara sen-xedmeɣ i wigad-agi, amek ara xedmeɣ yid-sen, amek? Tesɛerq-iyi ccɣel-iw, yeɛreq-iyi ccɣel-nni, acu ara xedmeɣ? Atan ihi, lḥemdullah a gma, tgerrzem tura. Akka a gma, cwiṭ cwiṭ kan. Kulci d ucbiḥ, Allah ibarek. I kečč a Busaɛd a mmi, inɣes-ak cwiṭ ṣṣak-nni? Taswiɛt-agi aql-i lḥemdullah. Lumeɛna llant tikkal i yettsufriɣ aṭas, aṭas. Akka a mmi, ayen yuran ad iɛeddi. Ncallah. Ṣellit ihi ɣef nnbi. Ṣella ɛlihi wa sallam. Ṣella ɛlihi wa sallam. A gma, aql-aɣ nusa-d ass-a kan ḍelbeɣ ɣur-wen ssmaḥ i wayen i wen-nexdem. Acu ara k-d-iniɣ a Ɛmer a gma? Ayen iɛeddan ifut. Awufan ad nxemmem i win ad d-iheddun, ncallah. Di leɛnaya-m ad aɣ-tsemḥem. D wis tlata i d aɣ-yerwin ulawen-nneɣ. Ulac uɣilif a Ṣaliḥ. Ssmaḥ deg wul yeṣfan. Akka, mundent wallen-nneɣ. Rwin-aɣ lɣaci leɛqel-nneɣ. Ulac deg-s a Busaɛd. Keččini d gma n yiḍelli, d gma n wass-a. Semmḥet-aɣ kunwi, ma yella d acu ur nexdem. Ur tqelliqet ara, aql-aɣ akk d atmaten. Ihi, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tellim ulawen-nwen. Acḥal ḥareɣ ad issineɣ baba-s d yemma-s, ad sen-xedmeɣ kulci i wakken ad ten-sferḥeɣ. Annaɣ a Ṛebbi, anda ara afeɣ baba, wara d-afen asmi ara d-asen ad yi-xeḍben. Ssarameɣ ad ɛiceɣ tamɛict n liser nekk akked Samir, d tamɛict n lehna, d talwit, d tayri. Ṣafi a Busaɛd, dagi di tmurt ur zemren ara ad k-xedmen l'opération. Akka i s-yenna ṭṭbib i baba. L'opération-inu ilaq di lxareǧ. Wellah ar hedreɣ akked yiwen n uprofesseur. Yenna-yi-d di lxareǧ ad treyusi. Ameɛna, mi di lxareǧ ur nezmir ara. Akka dinna tella yelli-k dinna, ala? D ṣṣeḥ tella yelli. Meɛna ur nebɣi ara ad tt-nqelleq. A Busaɛd, ini-yi-d, tesɛiḍ apaspuṛ? Ih, sɛiɣ. Ihi, heggi-d iman-ik. Kra n wussan ad s-dduɣ akid-neɣ ɣer lxareǧ. Amek? Ur fhimeɣ ara. Tura ad wen-d-sfehmeɣ. Nekki d Uɣilas, akka kra n wussan ad nruḥ ad ndawi di lxareǧ. Atan ad meslayeɣ d Si Ɛumer. Ad s-iniɣ ad k-d-yexdem ttawil akken ad tedduḍ yid-neɣ. Allah ibarek. Ad tdawim. Lumeɛna nekkini, ur cukkeɣ ara yeqbel Si Ɛumer. Xas kkes ugur i wul-ik. Wagi d ccɣel-iw nekkini. Nekk ad tsemḥem, sɛiɣ cwiya n ccɣel. Ɛṭik ṣṣeḥḥa a Masinisa a mmi. Ulac uɣilif. Lxir-nwen d ameqqran. Oh, Ɛmer a gma, ulac uɣilif. Awi-d kan ad ruḥen di tlata, ad dawin, wa ad ḥlun, wa ad uɣalen bxir wa ɛla xir. Ncallah, ya Rebbi, ncallah. Ncallah. Tura kunemti d lawan kan ad tekkremt ad tewjdemt lmakla, neɣ neqqim i laẓ. Yerbeḥ, yya-n a Ṣaliḥa ar tkuzint, yya. Iɛǧeb-ak kra uxxam-agi? Allah, ma, Allah ibarek. Lḥemdullah ya Rebbi. Sliɣ Ɛmer iruḥ ar Sliman a s-iḍleb ssmaḥ. Ɛni yufa-d anda yezdeɣ? Ay iruḥ ar ccarika-nni anda ixeddem Masinisa. Dinna i sen-d-mlen axxam. D acu ak-iniɣ a Belɛid, ncallah ad msemaḥen. Wamma Ɛmer, d medden i s-iɛemren aqerruy-is ɣef gma-s. Ḍemɛeɣ ad ddaklen. U Sliman, d bu nnif, ur t-id-yettarra ara. Ncallah ad msemaḥen. Telha tadukli gar watmaten.